Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Телейлӗ самант сунатпӑр сире, хисеплӗ телекуравҫӑсем, ырӑ ир пултӑр. Эфирта «Ир пулсан» кӑларӑм. Сирӗнпе пӗрле эпир, Алена Арсентьева. Тата Мария Самделова. Сывлӑх сунатпӑр пурне те, пурне те ҫапла хисеплӗ телекуравҫӑсем. Ҫӗнӗ кун пуҫланать. Ҫӗнӗ кун пуҫланать те пирӗн ӗҫ эрни вӗҫленсе пырать паян. Эрне кун пурте кӗтнӗ кун тесе палӑртмалла пулӗ. Мӗншӗн тесессӗн умра кану кунӗсем. Кану кунӗсене вара эпир пурте тулли кӑмӑлпах кӗтсе илетпӗр. Ҫапла, тусӑмӑрсем, эрне куна пӗчӗк шӑматкун тесе калаҫҫӗ. Апла пулсассӑн кану кунӗсене аван та тухӑҫлӑ, ҫывӑх та хаклӑ ҫынсемпе пӗрле ирттермелле пултӑрччӗ сирӗн. Паянхи ир хӑйне евӗрлӗ асамлӑхпа тулли ир тесе шутлатӑп эпӗ. Пӗлетӗн-и, Алена, урама тухрӑм та, ӗҫе ҫул тытрӑм та, мана валли пӗтӗмпех ҫуса тасатнӑ пек туйӑнать. Сывлӑшӗ ҫав тери уҫӑ, курӑкӗсем тин ҫеҫ шӑтса тухнӑ пек сип-симӗс лараҫҫӗ. Хӑш чухне вӗсем хулӑн тусана пула, тен, ҫакӑн пек илӗртӳллӗн курӑнмаҫҫӗ те пулӗ. Паян вара эпӗ ҫак илеме пӗтӗмпех-пӗтӗмпех сӑнаса утма пултартӑм ӗҫ еннелле. Пирӗн телекуравҫӑсем те ҫакӑн пек ҫут ҫанталӑкӑн тӑрӑшӑвне тивӗҫлипех йышӑнасса шанатпӑр. Чӑннипех те кирек мӗнле ҫут ҫанталӑк енне те пирӗн тӗрӗс хаклама пӗлмелле тесе палӑртмалла пулӗ. Кирек мӗнле пулсассӑн та хӗвелӗ хӗртсе пӑхать-и, тен, ҫумӑрӗ ҫӑвать-и, пурпӗрех кашнинчех мӗнле те пулин ырӑ ен тупмаллах, курмаллах. Килӗшетпӗр. Ҫавӑн пекех, Алена, ман шутпа сана кӑшт ҫакӑн пек ир килӗшсех те каймасть пулӗ. Мӗншӗн тесессӗн сан ҫине пӑхсассӑн тӳрех калама пулать, эсӗ хӗвел ачи. Ҫапах та манӑн телекуравҫӑсене паянхи кун урамра хӗвел пӑхмасть пулсассӑн та, ҫакӑн пек сулхӑн ҫанталӑк хуҫаланать пулсассӑн та, сирӗн ҫемьере, сирӗн чунра хӗвелӗ сап-саррӑн ялкӑшса хӑйӗн ӑшӑлӑхне сарса пӑхтӑр тесе палӑртас килет. Урамра ӑмӑртарах ҫанталӑк пулин те пурпӗрех ӑшӑ тесе палӑртмалла. Чӑннипех те чӑн-чӑн ҫулла хуҫаланать. Кӑҫалхи утӑ уйӑхӗ, сӑмах май, питӗ шӑрӑх пулать теҫҫӗ. Ҫапла пулать-ши е ҫук-ши, курӑпӑр-ха. Пурӑнӑпӑр та курӑпӑр, кашни ире сӑнӑпӑр. Тепӗр хутчен, тусӑмӑрсем, хаклӑ телекуравҫӑсем, сире ырӑ ир сунатпӑр. Паянхи куна аван ирттермелле пултӑрччӗ. Кун аван ирттӗр тесессӗн вара, паллах та, чӑваш юрри пирӗн кӑмӑл-туйӑма ҫӗклемешкӗн, ума лартнӑ ӗҫсене кун ҫути кӑтартмашкӑн пулӑшса пырӗ. Итлетпӗр илемлӗ юрӑ. Венчете тӑратрӗҫ пире ҫӑлтӑрсем, Тулли уйӑхӑн ахах пек ҫутисем, Шур пӗркенчӗк пулчӗҫ ӗмӗр ҫеҫкисем, Ӗмӗре пӗрлешрӗҫ пирӗн чӗресем. Шур пӗркенчӗк пулчӗҫ ӗмӗр ҫеҫкисем, Ӗмӗре пӗрлешрӗҫ пирӗн чӗресем. Пӗр санпа телейлӗ эпӗ, пӗр санпа юнашар утаҫҫӗ иккӗн ҫак ҫулпа. Юрату хӗлхемӗ пирӗн куҫсенче, ах, упраҫҫӗ туйӑма, ах, упраҫҫӗ туйӑма. Чӗресенче юхан шывӗ парнелерӗ тӗкӗрне, Ачаш ҫилӗ кӑшт хумхатрӗ ун шывне, Каҫхи кайӑкӗ юрларӗ юррине, Чун савни каларӗ ӑшӑ сӑмахне, Каҫхи кайӑкӗ юрларӗ юррине, Чун савни каларӗ ӑшӑ сӑмахне. Пӗр санпа телейлӗ эпӗ, пӗр санпа юнашар утасчӗ иккен ҫак ҫулпа. Юрату хӗлхемӗ пирӗн куҫсенче, ах, упраҫҫӗ туйӑма, ах, упраҫҫӗ туйӑма. Чӗресенче. ҫӑлтӑрсем, тулли уйӑхӑн ахах пек ҫутисем, шур пӗркенчӗк пулчӗҫ ӗмӗр ҫеҫкисем, ӗмӗре пӗрлешрӗҫ пирӗн чӗресем, шур пӗркенчӗк пулчӗҫ ӗмӗр ҫеҫкисем, ӗмӗре пӗрлешрӗҫ пирӗн чӗресем. Пӗр санпа телейлӗ эпӗ, пӗр санпа юнашар утаҫҫӗ иккен ҫак ҫулпа. Юрату хӗлхемӗ пирӗн куҫсенче Ах, упрасчӗ туйӑма, ах, упрасчӗ туйӑма чӗресенче. Туйӑма чӗресенче упраса хамӑр ӗмӗре ирттересчӗ. Алексей Шадриков ир-ирех пире савӑнтарчӗ. Ҫапла, мӗнех, паянхи кун пирки яланхиллех тӗплӗнрех пӗлетпӗр. Мӗнле уявсемпе палӑрса тӑрать-ха паянхи кун? Паян утӑ уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗ эрнекун. Мӗнех, кайрӑмӑр. Пирӗн ҫӗршывра паян ҫул-йӗр ҫинчи хӑрушсӑрлӑх патшалӑх инспекцийӗн ӗҫченӗсем хӑйсен професси уявне паллӑ тӑватпӑр. Вӗсене, паллах, чӑнтанах професси уявӗпе саламлатпӑр. Тата паян Алтай Республики йӗркеленнӗ кун шутланать. Унсӑр пуҫне утӑ уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнче Хакас Республикин кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Беларуҫ Республикинче вара паянхи кун пӑхӑнмаллӑх кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫапла. Менелник кунӗ пирки те каласа хӑваратпӑр хӑйсен менелникӗсене. Паян Андрей, Дмитрий, Иван, Мефодий тата Николай ятлӑ арҫынсем паллӑ тӑваҫҫӗ. Вӗсене саламлатпӑр. Чунтан чӗререн утӑ уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнче ҫавӑн пекех э, кун-ҫул историйӗнче пӗлтерӗшлӗ йӗр хӑварнӑ ҫынсем те ҫут тӗнчене килнӗ. Вӗсене те паянхи ир пирӗн аса илсе хӑварас килет. Ҫапла ҫак кун 1883 ҫулта нимӗҫ ҫыравҫи Франц Кафка ҫуралнӑ. 1913 ҫулта Совет Союзӗн композиторӗ Филипп Лукин кун ҫути курнӑ. Хӑйӗн черетлӗ ҫуралнӑ кунне вара паян Америка актерӗ, режиссерӗ, продюсерӗ Том Круз паллӑ тӑвать. Паянхи кун ҫакӑн пек пулӑмсемпе уйрӑлса тӑрать тусӑмӑрсем. Сирӗн тӑвансем, тетенсем, кӳршӗсем, пускилсем, юлташсем, савни хушшинче те ҫакӑн пек паянхи кун ҫут тӗнчене килнӗ ҫынсем сахал мар пулӗ тетпӗр. Вӗсене те ӑшӑ сӑмах каласа, тимлӗх уйӑрса, юратни пирки пӗлтермешкӗн, саламламашкӑн ан манӑр. Чӑннипех те ан именӗр, ан вӑтанӑр хӑвӑр туйӑмсем пирки калама сӑмах май. Ҫапла. Паянхи ир мӗнле туйӑмсене пӑхӑнма хушаҫҫӗ-ши, мӗнле ӗҫе пурнӑҫлама ыйтаҫҫӗ-ши пире ҫӳлти вӑйсем? Ҫӑлтӑрсен ҫулӗпе рубрика эфира васкать. Сурӑхсем, сирӗн пурнӑҫра нумай кӑсӑклӑ япала пулса иртет. Эсир паян тӗнчери чи телейлӗ ҫынсенчен пӗри пулатӑр. Пӗччен сурӑхсем вара хӑйсем валли мӑшӑр тупаҫҫӗ. Вӑкӑрсене паянхи кун чылай савӑнӑҫлӑ хыпар кӗтет. Таврари ҫынсем сире мухтаса ӑшӑ сӑмахсем калани чунтанах хавхалантарса ярӗ. Ҫавна пула пит ҫинче кун тӑршшӗпех йӑл кулӑ ялтӑртатӗ. Йӗкӗрешсен кунӗ паян хаваслӑ иртет. Укҫа-тенкӗпе ҫыхӑннӑ йывӑрлӑхсем тинех сирӗн хыҫра юлаҫҫӗ. Сирӗн хӑвӑр савнипе ҫемье ҫавӑрас шухӑш ҫуралать. Раксем паянхи кун ҫухалса каймалли самантсене лекме пултараҫҫӗ. Вӗсем паян хӑйсен тахҫанхи савнине тӗл пулаҫҫӗ. Сӑмах чӗнсе калаҫма унпа сире йывӑртарах пулӗ. Арӑслансем, ларса ӗҫлемелли ӗҫ вырӑнне пула сирӗн мӑй часах ывӑнать, пилӗк ыратать, пуҫ ҫаврӑнать. Сирӗн ҫан-ҫурӑма ҫемҫетме ҫӳреме вӑхӑт ҫитнӗ пулас. Хӑвӑр валли вӑхӑт уйӑрма ан ӳркенӗр тесе асӑрхаттараҫҫӗ ҫӑлтӑрсем. Хӗрсен паянхи кун енчӗкӗнче пушӑ, анчах та эсир ҫак йывӑрлӑхран ҫӑмӑллӑнах тухса пӗтетӗр. Сирӗн ӑнӑҫулӑха кӗвӗҫекенсем те тупӑнаҫҫӗ. Кивҫен укҫа илме ӑнӑҫсӑр кун. Тарасасем, паян ҫул ҫӳреве тухма ӑнӑҫсӑр кун, мӗншӗн тесен эсир паянхи кун пачах та тимсӗр. Ҫакна пула вара ҫул ҫинче йывӑрлӑхсем сиксе тухма пултараҫҫӗ. Скорпионсем паян тискер кайӑк евӗр пулаҫҫӗ. Кӗвӗҫекен ӗҫтешсем паян сирӗн ҫине пуҫӗсене ҫӗклесе пӑхма та хӑраса тӑраҫҫӗ. Паянхи кун командировкӑна кайни сире пысӑк усӑ парӗ. Ухӑҫӑсем паян тахҫантанпах курман юлташӗсене тӗл пулаҫҫӗ. Калаҫса ларнӑ май вӗсем сире чылай кӑсӑклӑ хыпар пӗлтереҫҫӗ. Хӑвӑр тума палӑртнӑ ӗҫсене паян йӑлтах пурнӑҫлаятӑр. Тукачекисем паян вара питӗ мӑран, ытлашши пӗр хускану та тӑвасшӑн мар. Сывлӑхлӑ пулас тесессӗн ҫӑлтӑрсем сире спортпа туслашма сӗнеҫҫӗ. Ирсерен чупма е Скандинави утӑмӗсемпе утма пуҫлар. Шыв тӑкансене паян пуҫлӑх вырӑнне лартасшӑн пулӗҫ. Анчах та килӗшетӗр-ши эсир ҫак йывӑр ӗҫе пуҫӑнма? Ҫывӑх тӑвансем валли парнесем илсе енчӗке пушатас пулать. Пулӑсем, сире тахҫантанпах шӑмшак ыратни нушалантарать пулсан тухтӑр патне кайӑр. Килте хӑвӑр тӗллӗн сывалма тӑрӑшни пачах пулӑшаймӗ. Темиҫе ҫынпа пӗр харӑс ҫӳрекенсем вара хӑйсен ултавӗ ӑшӗнче пӑтрашӑнса кайма пултараҫҫӗ. Ҫӳлти ҫутӑсен вӑй-хӑвачӗ сире, вӗсен сӗнӳ канашӗ кун тӑршшӗпех пулӑшса пыччӑр. Палӑртса хӑварас килет, гороскоппа пире ҫамрӑк журналист Милена Алексеева паллаштарчӗ. Чӑннипех те шута илсе халь ӗнтӗ пӗлетпӗр эпир ҫӑлтӑрсем пире мӗн сӗннине, мӗне тимлӗх уйӑрмаллине пӗлтерчӗҫ. Шӑпах ҫапла майпа ӗнтӗ йӗркелетпӗр те хамӑр куна. Мӗнех, паянхи калаҫу пирӗн кӑмӑллӑ пулӗ. Мӗншӗн тесессӗн эпир кӑмӑллӑ тапхӑр пирки, кану пирки калаҫас кӑмӑллӑ-ха. Ҫулла вӑл, паллах, пурте пӗлетпӗр ӗнтӗ, шӑпах отпуск тапхӑрӗ. Чылайӑшӗ канма ӗмӗтленеҫҫӗ, канма каяҫҫӗ, канма ҫул тытаҫҫӗ. Вот мӗнлерех кӑҫалхи отпуска ирттерме палӑртнӑ-ха эсир? Ҫапла, ҫулла отпуск тесессӗн тӳрех куҫ умне темӗнле тинӗс тухать унта. Ҫакӑн пек кимӗсем тата ытти илем, хӑйӑр, пляж тата ытти те, тата ытти те ҫапла вӗт. Анчах та нумай чухне эпир куҫ умне мӗн кӑларнипе пурнӑҫра мӗн пулса иртни те шел пулин те, те телее тӗл килмест. Мӗншӗн тесессӗн ҫулла май пур чух эпир ытларах тӑван яла ҫитме васкатпӑр. Унта вара пахчана тухсассӑн чӑн-чӑн отпуск ирттермелӗх ӗҫӗ пур тесе палӑртас килет. Ӑна та тасатмалла, кӑна та ҫум курӑкран хытармалла тата ытти те, тата ытти те. Анчах та канма пӗлекенсем вӗсем ӗҫлеме те ӗлкӗреҫҫӗ, канма та вӑхӑт тупаҫҫӗ тесе шутлатӑп эпӗ. Кӑна тӗрӗсех палӑртатӑн. Ҫапла кирек мӗнле эпир хамӑр ӗҫе юрататпӑр пулсассӑн та, кӑмӑллатпӑр пулсассӑн та пурпӗрех канмалли тапхӑр та пулмаллах. Канмалла хамӑр юратнӑ ӗҫрен те кӑштах та пулин тунсӑхласа ҫитмелле. Вара ҫӗнӗ ҫапла вӑй-хӑватпа тата лайӑхрах пурнӑҫлатпӑр эпир хамӑр ӗҫе. Вот э, кану тапхӑрӗ пирки калас пулсассӑн, чӑннипех те эпир пурте ҫуллана кӗтетпӗр. Вот ачалӑха таврӑнас пулсассӑн шкул вӑхӑтне шӑпах ӗнтӗ. Шкулта вӗреннӗ чухне эпир пурте ҫуллана кӗтнӗ, мӗншӗн тесессӗн каникулсем пуҫланнӑ каллах, э, каллех. Каникулсем вӗсем шӑпах ӗнтӗ кану тапхӑрӗ. Халӗ вара ӗҫлетпӗр пулсассӑн та чылайӑшӗ пурпӗрех шӑпах ҫулла илме тӑрӑшаҫҫӗ-ха отпуска. Маша эсӗ пӗлтернӗ чылайӑшӗ э, тинӗс хӗрне канма э, кайма ӗмӗтленеҫҫӗ. Теприсем вара чӑннипех те тӑван яла ҫитсе курасшӑн, унта ытларах пурӑнасшӑн. Ку та, паллах, аван. Ахальтен кулмаҫҫӗ, йӑл кулса калаҫҫӗ. Ӑҫта канатӑр тесе ыйтсассӑн чӑвашсенчен ялтӑра, ялта теҫҫӗ. Ҫапла кун пеккине пӗрре кӑна илтмен. Пӗлетӗн-и, Алена, шкул саккипе сывпуллашсассӑн мана ҫав тери кӳренӳллӗччӗ. Мӗншӗн тесессӗн шкул ачисем вӗсем тӑхӑр уйӑх вӗренеҫҫӗ, виҫӗ уйӑх канаҫҫӗ, тӑхӑр уйӑх хушшинче ҫурхи кану кунӗсем, хӗллехи кану кунӗсем, кӗрхи кану кунӗсем, каникулсем тетпӗр. Мӗн чухлӗ канмалли тата ҫулла виҫӗ уйӑх вӗсене канма яраҫҫӗ. Студент пурнӑҫне ҫакӑн пек тулли графикпа йышӑнма мана ҫав тери кӑмӑлсӑрччӗ. Мӗншӗн тесессӗн ҫав тери кӳренӳллӗччӗ. Мӗншӗн шкул ачисем ҫакӑн пек канаҫҫӗ? Пирӗн вара студентсене наука гранитне кӑшламалла тесе шутлаттӑмччӗ. Паян вара эпӗ ӑнланатӑп, вӑл пӗтӗмпех хамӑршӑн. Паллах, ак студент вӑхӑтӗнче те пирӗн сесси вӑхӑтӗнче. эпир канатпӑр-ха. Экзаменсем тытнӑ вӑхӑтра та пурпӗрех кӑштах та пулин кану кунӗсем те пур. Хӑвараҫҫӗ ҫапла хушӑк. Ӗҫле ӗҫ вӑхӑтӗнче вара пӗрре те канмалли кун ҫуккӑ. Паллах, пирӗн пур-ха ӗнтӗ канмалли кунсем, ак шӑматкунпа вырсарни кун. Хӑш чухне уявпа тӗл килет пулсассӑн пӗр-пӗр кану кунӗ каллех канатпӑр. Анчах та ҫапла ак шкулти пек е студент вӑхӑтӗнчи пек, паллах, канаймастпӑр ӗнтӗ урӑх. Отпуска кӑна кӗтмелли юлать. Шӑпах та ҫакӑн патне илсе ҫитересшӗнччӗ эпӗ хамӑн шухӑша, Алена, мӗншӗн тесессӗн, 12 уйӑх ӗҫлесессӗн те, каҫару ыйтатӑп, 11 уйӑх ӗҫлесессӗн те пӗр уйӑха кӑна канма яраҫҫӗ. Вот ҫавӑн пек эпир хамӑр эрнери икӗ кану кунне те хӑш чухне яланах туллин калаймастпӑр. Мӗншӗн тесессӗн тӗрлӗ ҫӗрте вӑй хуракансем ман шутпа ҫакӑн пек графикпа ӗҫлеҫҫӗ. Унта чӗнсе илеҫҫӗ, кунта чӗнсе илеҫҫӗ. Пирӗн хамӑр пурнӑҫӑн общество йӗркинче те пӗлтерӗшлӗ вырӑн йышӑнса тӑмалла. Унта та хутшӑнмалла, кунта та ӗлкӗрмелле. Ҫапах та енчен те эпир чун суйланӑ Турӑ пилленӗ профессине алла илнӗ пулсассӑн, ман шутпа, мӗнпур ӗҫе эпир савӑнса, юратса кӑна пурнӑҫлатпӑр. Пӗр уйӑх канма яни те вӑл пирӗншӗн, ман шутпа, ҫав тери аван та пысӑк парне. Ҫапла палӑртрӑмӑр ӗнтӗ. Отпускра чылайӑшӗ шӑпах тинӗс хӗрне кайма ӗмӗтленеҫҫӗ, теприсем яла васкаҫҫӗ, тата теприсем вара ҫул ҫӳреве кӑмӑллаҫҫӗ. Вӗсене тинӗсе те кирлӗ мар, ҫӗнӗ ҫӗре, ҫӗнӗ хулана, ҫӗнӗ вырӑна ҫитсе курасси, курасси кӑна ӗнтӗ малта вӗсен. Кун пек ҫынсене, ҫыннине эпӗ ӑмсанатӑп та темелле пулӗ. Мана хама та ҫав тери кӑсӑклӑ ҫӗнӗ хулана ҫитсе курма, унти илеме сӑнама тата ытти те. Пурпӗрех кашни хула вӑл хӑйне евӗрлӗ-ҫке. Ҫапла, Алена, тинӗсӗ кӑна мар, вӗсене тата ҫынсем те кирлӗ мар. Вӗсем пӗр пӗччен те ҫул ҫӳреве тухма пултараҫҫӗ тата вӗсем пултараҫҫӗ кӑна мар, пӗчченлӗхрен киленӳ илеҫҫӗ. Вӗсем унта та паллашма пултараҫҫӗ, вӗсем тӗрлӗ майпа кайма пултараҫҫӗ, укҫа-тенкӗ ҫине те пӑхмаҫҫӗ. Мӗн пур, мӗн чухлӗ нухрат, мӗн чухлӗ укҫа пур, ҫавӑнпа тухса кайма пултараҫҫӗ. Шӑп та лӑп ҫакӑн пек ҫынсем вӗсем пурнӑҫа туллин йышӑнма пӗлекен ҫынсем пулӗ. Ахальтен мар эпир паян отпуск пирки калаҫатпӑр. Телекуравҫӑсем кӑшт эпир ывӑннине туяҫҫӗ те пулӗ, Алена. Кӗсен канас килет теҫҫӗ пуль. Ҫапах та, чӑнах, ир-ирех вӑрансассӑн канас килнине туятпӑр. Эфира килсессӗн студире телекуравҫӑсем патне васкасассӑн эпир вӑрансах каятпӑр. Мӗнле кирек епле отпуск пирки те манатпӑр. Пире сирӗнпе ҫав тери аван тесе палӑртас килет. Ҫапах та эпир сирӗнпе тачӑ ҫыхӑнура пулма ӑнтӑлатпӑр. Ҫавна май Чӑваш наци телерадиокомпанийӗн ВКонтакте социаллӑ сетьри ушкӑнӗнче юлашки пост айне ҫыру евӗр сирӗн хуравсене кӗтетпӗр. Ҫапла. Ну, палӑртса хӑвармалла-ха, эпир те канӑпӑр-ха ҫывӑх вӑхӑтра. Туссем, паллах, халех мар, анчах та ҫитӗ ҫак тапхӑрта. Эсир те кӑштах пиртен канса илетӗр тесе палӑртмалла пулӗ. Ӑҫта палӑртма палӑртрӑр-ха хӑвӑр отпуска? Мӗн тума палӑртнӑ? Тархасшӑн пӗлтерӗр. Ну, юлашки лару-тӑрӑва шута илес пулсассӑн, паллах, чылайӑшӗ тен тинӗс хӗрне кӑҫал ҫитеймеҫҫӗ, тен палӑртман пулӗ, ун пеккисем те пур пулӗ. Ну, тинӗс хӗрри мар пулсассӑн, Апла мӗн суйласа илетӗр эсир? Ҫакӑн пек лару-тӑру пулни ман шутпа Алена Раҫҫейри, Чӑваш Енри илемлӗ вырӑнсене хаклама тата йышӑнма май та парать пулӗ. Кирек епле лару-тӑруран та хӑвӑра валли лайӑххине, ыррине тата усӑллине суйлама тӑрӑшӑр. Ну, тата ҫак лару-тӑрӑва шута илес пулсассӑн кӑҫал пирӗн хӑш-пӗр телекуравсем чылай каннӑ пулӗ-ха. Мӗншӗн тесессӗн пӗлетпӗр, хӑш-пӗр хӑш-пӗрисем пирӗн ӗҫлемен ҫак тапхӑрта ятарлӑ режим пулнӑ май. Ну, куда аван тесе каламалла. Апла пулсассӑн тен хӑй ҫак тӗнче кӑштах канмаллине систернӗ пулӗ. Пулма та пултарать. Тепӗр енчен пӑхсассӑн эпир телекуравҫӑсемпе, радио лекенсемпе пӗр хумсем ҫинче пулни пире ҫак лару-тӑрӑва кӑшт ҫӑмӑллӑн йышӑнма тата ирттерсе яма пулӑшрӗ тесшӗн. Ҫавӑнпа та майпа усӑ курса телекуравҫӑсем эпир сире пирӗнпе пӗрле пулнӑшӑн тав сӑмахӗ калатпӑр. Телекуравҫӑсен шухӑшӗсемпе паллаштарма та васкар пулӗ. ВКонтакте социаллӑ сетьри юлашки пост айне пирӗн телекуравҫӑсем хӑйсен шухӑшӗсене ҫырса хӑварма васканӑ та ӗнтӗ. Валентина Селенина ҫырать. Салам, манӑн пӗлтӗртенпех отпуск пырать. Эпӗ декретра тет. Мӗн тери кӗтнӗ отпуск, мӗн тери аван отпуск, Валентина, саламлатпӑр сире. Тӗпренчӗксемпе пӗрле килте ирттерет вӑхӑта. Яла. аслашшӗпе асламӑшӗ патне ҫырла ҫиме кайкалатпӑр. Паян акӑ пепкем ҫичӗ уйӑх тултарчӗ. Кашни кунах ҫӗнӗлӗхпе савӑнтарать. Чи лайӑх отпуск пырать манӑн. Пурне те ырлӑх сунатӑп, тет. Чӑнах та эсӗ чи чаплӑ отпускра, Валентина. Тавтапуҫ хӑвӑн ҫакӑн пек хаваслӑ отпуску пирки ҫырса кӑтартнӑшӑн. Регина Вихрева ҫырать пирӗн пата ҫавӑн пекех. Салам, Маша тата Алена. Салам. Отпуск тесен кашни ҫыннӑн чун хӗлӗхӗсем хӑпартланаҫҫӗ. Мана ӗҫ хама ҫав тери килӗшет пулин те чунпа кӑштах канса илмеллех. Пирӗн кӑҫал чӑннипех те ҫемье отпускӗ мӑшӑрӑн та, манӑн та ҫак самантпа вара туллин усӑ куратпӑр. Ялта утӑ кӗртетпӗр, ҫӗрулми ҫумлатпӑр, пулла ҫӳретпӗр, тӑвансемпе, юлташсемпе тӗл пулатпӑр. Халь акӑ кивӗ сарай вырӑнне ҫӗнни тума пуҫларӑмӑр. Строительство ӗҫӗсем пуҫланчӗҫ. Эпир, чӑвашсем, хамӑр ҫавӑн пек ҫынсем пулӗ, диван сыхласа выртаймастпӑр тенӗ. Питӗ кӑмӑллӑ, питӗ хаваслӑ шухӑш, Регина, тавтапуҫ. Ҫапла малалла каятпӑр Наташа Рахманова ҫырать пирӗн пата. Ырӑ ир пултӑр Маша тата Алена пулнӑ. Ырӑ ир, Наташа. Отпуск пирки калаҫмалли те ҫук. Ҫулла пӗтӗмпех ӗҫре пулма тивет. Ун пек пулсан та юратнӑ ӗҫре эпӗ канмасӑрах ӗҫлеме хатӗр. Ӗҫлени те отпуск пек пулса тӑрать ман ӗҫре. Ҫапах та ман ӗмӗт пӗртен-пӗр юханшыв хӗррине е тусем ҫине кайса килесси тет. Наташа, ӗмӗтлӗ ҫын ҫунатлӑ теҫҫӗ. Ҫавӑнпа та санӑн ӗмӗтӳ ҫитес вӑхӑтра пурнӑҫлантӑр тетпӗр. Юлташсем, эсир те хутшӑнӑр пирӗн калаҫӑва пӗлтерӗр. Ӑҫта эсир ҫак кӑҫалхи отпуска палӑртнӑ-ха? Мӗн тума? Ӑҫта кайма? Ӑҫта ирттерме Ҫапла. шут тытнӑ. Ҫапла, хисеплӗ телекуравҫӑсем, халӗ эпир сире тепӗр илемлӗ юрӑ итлесе киленме ыйтатпӑр. Ун хыҫҫӑн отпускри, ҫапах та юратнӑ ӗҫӗнчен канакана хӑнапа паллаштарӑпӑр. Пирӗнпе пӗрлех пулар. Чӑвашра арҫынна юманпа танлаштараҫҫӗ. Хӗрарӑма вара яштака хурӑнпа е шӗшкӗпе. Мӗншӗн тесен хӗрарӑм вӑл хунтӑллӑ. Унӑн ачисем, мӑшӑрӗ тата тӑванӗсем. Юман тарӑн шухӑша ларать, Сӗм вӑрмана канаш ыйтать. Ун айӗнче шӗшкӗ авӑнать, Тураттарах куҫҫульне тӑкать. Ан аван, шӗшкӗ, ан аван, Тулли мӑйӑрпала эс саван. Ан аван, шӗшкӗ, ан аван, Юман пӗрле пулнишӗн саван. Ан аван, шӗшкӗ, ан аван, Тулли мӑйӑрпала эс саван. Ан аван, шӗшкӗ, ан аван, Юрату ҫумришӗн саван. Ан хуйхӑр мӑйӑр татнишӗн, Юман куҫҫуль вӑрттӑн тӑкнишӗн, Ҫирӗп туратпа юратнишӗн, Юман санран асла пулнишӗн. Ан аван, шӗшкӗ, ан аван, Тулли мӑйӑрпа эс саван. Ан аван, шӗшкӗ, ан аван, Юман пӗрле пулнишӗн саван. Ан аван, шӗшкӗ, ан аван, Тулли мӑйӑрпа эс саван. Ан аван, шӗшкӗ, ан аван, Юрату ҫумришӗн эс саван. Юманлӑхра чунтан юратар, Шӗшкӗлӗхре мӑйӑр пуҫтарар, Тураталса мӑйӑрне татар, Тураттине епле хуҫас мар. Хитрее кил куҫа илӗртет, Асӑрханӑр йӳҫӗ тутансан, Майра тутлӑ хӗвелпе пиҫсен, Пурнӑҫ тулли юрату пулсан. Ан аван, шӗшкӗ, ан аван, Тулли майӑрпа эс саван. шӗшкӗ ан аван, Юман пӗрле пулнишӗн саван. Ан аван, шӗшкӗ ан аван, Тулли майӑрпа эс саван. Ан аван, шӗшкӗ ан аван, Юрату ҫумришӗн саван. Тепӗр хутчен ырӑ ир пултӑр тесе сума сӑватпӑр тин ҫеҫ телеэкран умне вырнаҫса ларнӑ хаклӑ туссене сывлӑх сунатпӑр сире. Ҫапла тен кам та пулин халӗ тутлӑ техӗмлӗ кофе е чей ӗҫет пулӗ-ха, тен апатланать, ирхи апат ҫиет пулӗ-ха, мӗнех апачӗ тутлӑ пултӑр тесе калас килет. Ҫавӑн пекех аса илтеретпӗр паян эпир сирӗнпе отпуск пирки калаҫатпӑр. Ҫавна май эсир ВКонтакте социаллӑ сетьри ушкӑна кӗрсе, Чӑваш наци телерадиокомпанийӗн ушкӑнне кӗрсе, паллах та, хаклӑ тусӑмӑрсем, хӑвӑр шухӑшӑра ҫырса хӑварма пултаратӑр. Хальлӗхе эпир сирӗнпе илемлӗ юрӑ итлесе киленӗпӗр, ун хыҫҫӑн калаҫӑва малалла тӑсӑпӑр. Шупашкар алӑсене ҫупса кӑтартӑр-ха пурте, пурте! Ҫупса кӑтартӑр-ха пурте, пурте! Кӑмӑлсем аван-и? Кашни кун пӗрер хӗрпелле паллашаҫҫӗ йӗкӗтсем. Юратап тесе суяҫҫӗ, ӗненеҫҫӗ пур хӗрсем. Эх, йӗкӗт, йӗкӗтсем, паллашатӑр пит ҫӑмӑл. Кашни кун ылмаштармашкӑн хӗрсем сире пит ҫӑмӑл. Эх, йӗкӗт, йӗкӗтсем, паллашатӑр пит ҫӑмӑл. Кашни кун ылмаштармашкӑн хӗрсем сире пит ҫӑмӑл. Пӗрре терӗм, иккӗ терӗм, пырса паллашас терӗм. Виҫҫӗ терӗм, тӑваттӑ терӗм, тарса пытанас терӗм. Эх, йӗкӗт, йӗкӗтсем, паллашатӑр пит ҫӑмӑл. Кашни кун ылмаштармашкӑн хӗрсем сире пит ҫӑмӑл. Эх, йӗкӗт, йӗкӗтсем, паллашатӑр пит ҫӑмӑл. Кашни кун ылмаштармашкӑн хӗрсем сире пит ҫӑмӑл. Кӑви-кӑви кӑвакарчӑн йӑвине ларсан кӑна каччӑ-каччӑ каччӑ теҫҫӗ сӑмахне тытсан кӑна. Эх, йӗкӗт, йӗкӗтсем, паллашатӑр пит ҫӑмӑл. Кашни кун ылмаштармашкӑн хӗрсем сире пит ҫӑмӑл. Эх, йӗкӗт, йӗкӗтсем, паллашатӑр пит ҫӑмӑл. Кашни кун ылмаштармашкӑн хӗрсем сире пит ҫӑмӑл. Ташла пыри! Пыри! Е! Е! Эх, йӗкӗт, йӗкӗтсем, паллашатӑр пит ҫӑмӑл. Кашни кун ылмаштармашкӑн хӗрсем сире пит ҫӑмӑл. Эх, йӗкӗт, йӗкӗтсем, паллашатӑр пит ҫӑмӑл. Кашни кун ылмаштармашкӑн хӗрсем сире пит ҫӑмӑл. Эх, йӗкӗт, йӗкӗтсем, паллашатӑр пит ҫӑмӑл. Кашни кун ылмаштармашкӑн хӗрсем сире пит ҫӑмӑл. Эх, йӗкӗт, йӗкӗтсем, паллашатӑр пит ҫӑмӑл. Кашни кун ылмаштармашкӑн хӗрсем сире пит ҫӑмӑл. Сергей Лекеров качча. каччӑсене, арҫынсене халалласа илемлӗ юрӑ юрларӗ. Эпир вара хамӑр калаҫӑва илӗртӳллӗ чӑваш хӗрарӑмӗпе тӑсасшӑн. Сӑмах ҫав тери хисеплӗ вӗрентекен пирки пырать. Ҫу тапхӑрӗ вӗрентекенсем те халӗ канура, ҫавӑнпа та вӗсене Турӑ пилленӗ профессине алла илни пирки, вӗрентекен ӗҫӗ пирки пӗтӗмпех паянхи ир пирӗн ыйтса пӗлес килет. Паянхи ир пирӗнпе пӗрле ҫыхӑнӑва Муркашри районти тӗп шкулта вырӑс чӗлхипе литература вӗрентекенӗ пулса тӑрӑшакан, ҫавӑн пекех Учитель года ҫулталӑкри чи лайӑх учитель конкурсра ҫӗнтерӳҫӗ пулса тӑрса Чӑваш Енӗн чысне Раҫҫей шайӗнче хӳтӗлекен Алина Георгиевна Паладьевӑпа ҫыхӑнма шут тытрӑмӑр. Палӑртса хӑварас килет, Алина Георгиевна шкулта вӗренекен пулса 18 ҫул хушши ӗҫлет. Сывлӑх сунатпӑр сире, ырӑ ир пултӑр, Алина Георгиевна. Ирхи салам Муркаш районӗнчен. Еплерех кӑмӑл-туйӑмпа эсир ҫӗнӗ куна кӗтсе илтӗр? Паллах, ырӑ кӑмӑлсем питӗ аван манӑн паян. Сирӗнпе пӗрле эпӗ ир пуҫлатӑп, ҫавӑнпа та питӗ-питӗ савӑнатӑп. Вот Маша палӑртрӗ ӗнтӗ, халӗ вӗрентекенсен те шӑпах ӗнтӗ кану тапхӑрӗ пуҫланнӑ темелле. Чӑннипех те кану тапхӑрӗ-и-ха е пурпӗрех ӗҫсем пур-и шкулта? Халь кӑҫал пирӗн шкулта ӗҫсем ҫук теме те пулӗ. Мӗншӗн тесен коронавирус пирки пир шкула кӗртмеҫҫӗ. Анчах халӗ шкулта пирӗн хӗрӳллӗ тапхӑр пуҫланать. 11 класс ачисем ЕГЭ тытма пуҫлаҫҫӗ ыранхи кунта. Ҫапла чӑннипех те вот пӗлтертӗм те ҫак чире пула сирӗн халь онлайн мелпе ӗҫлеме тивнӗ юлашки вӑхӑтра. Мӗнлерех йышӑнатӑр-ха эсир ҫакна? Килӗшрӗ сире е мӗнле? Е малтанхи пек вӗрентме аванрах-и? Паллах, малтанхи пек вӗрентме аванрах. Мӗншӗн тесен ачасене куҫран куратӑн. Халӗ эпир онлайн вӗрентнӗ май ачасене кураймарӑмӑр. Zoom е ВКонтакте сайт урлӑ ӗҫлерӗмӗр те ачасемпе тачӑ ҫыхӑнса тӑраймарӑмӑр. Анчах кунашкал ӗҫлеме те интереслӗ тесе шутлатӑп. Паллах, ҫӗнӗ опыт халӗ эсир пухнӑ. Куда лайӑх. Мӗнех вӗрентекен ӗҫӗ пирки вӗрентекен пулма мӗн ачаранпах ӗмӗтленнӗ-ха? Манӑн асанне учитель пулнӑ, анне те учитель пулма ӗмӗтленнӗ. Ҫавӑнпа та пирӗн ҫемьере учительсене пит шутланӑ. Мӗн ачаранах эпӗ учитель пулма шутланӑччӗ. Мана математика питӗ килӗшнӗ. Анчах аслӑ классенче эпӗ хамӑн класс ертӳҫине, вырӑс чӗлхипе литература учительне Андреева Алевтина Исаковна юратса пӑрахрӑм тесе пулать. Ӑна курса эпӗ те вырӑс чӗлхипе литература учителӗ пулма шутларӑм. Ӑҫта пӗлӳ илнӗ-ха эсир? Эпӗ Чӑваш патшалӑх университетне пӗтернӗ. Ун чухне вӗренме кӗртнӗ вӑл институтчӗ. Вӗренсе тухнӑ вара университет пулса тӑрчӗ. 5 ҫул хушши эпӗ ҫавна аслӑ Алина Георгиевна, паян эпир телекуравҫӑсемпе отпуск пирки калаҫатпӑр. Кану тапхӑрне эсир мӗнле ирттеретӗр-ха? Хӑвӑрах палӑртрӑр ӗнтӗ, эсир ҫӗртме уйӑхӗнченпех отпускра, канура. Ҫапла пире кӑҫал питӗ ир отпуска ярчӗҫ те эпир пӗрремӗш июнӗнчех отпуска тухрӑм. Ҫулла килте пурӑнма питӗ аван. Манӑн сад пахча пур. Эпӗ нумай унта ӗҫлетӗп, тӗрлӗ ҫимӗҫ хатӗрлетӗп. Тата эпир упӑшкапа пӗрле питӗ мӗнте пулсан тума юрататпӑр. Кӑҫал вара беседка йӗркелесе лартӑмӑр. Ытти ҫулсенче эпир канма ҫӳренӗччӗ. Кӑҫал вара килте пурӑнма килет пулмалла. Анчах эпир пӗрте пӑшӑрханмастпӑр. Килте те питӗ аван пурӑнма. Вот отпуск пирки калаҫнӑ май асра юлнӑ отпуск пирки каласа пама пултаратӑр-и? Мӗнле отпуск сире ҫав тери килӗшнӗ-ха? Пӗлтӗрхи отпуск питӗ килӗшрӗ. Мӗншӗн тесен эпир пӗлтӗр туссемпе пит нумай тӗл пулнӑ. Мари Республикине кайса килнӗччӗ. Голубой глаз озеро кӳлӗ курма ҫавӑнта шыва кӗрнӗ. Тата. Хусанти ҫамрӑк каччӑсемпе паллашса эпир вӗсемпе волейбол вылярӑмӑр. Ҫӗнтерсе илме пултартӑмӑр ҫак ҫамрӑк каччӑсене. Ҫавӑнпа та мана питӗ-питӗ килӗшрӗ, асра юлчӗ. Эсир апла пулсассӑн спортпа та ҫав тери туслӑ. Манӑн упӑшка шкулта учитель пулса ӗҫлет, физкультура учителӗ. Ҫавӑнпа та спортпа питӗ пурне те кил-йышра туслаштарать. Манӑн хӗрача та волейбол выляма юратать, ывӑл ача ишме юратать. Эпӗ хам та тӗрлӗ спорт юрататӑп питӗ. Ак, тен, мӑшӑр мӗнлерех витӗм кӳрет. Мӗнех калаҫӑва малалла тӑсса паянхи кун 21-мӗш ӗмӗрти ачасемпе шкулта ӗҫлеме мӗнлерех ҫакна та каласа кӑтартӑр-ха. Ман шутпа, шкулта ӗҫлени питӗ интереслӗ. 21-мӗш ӗмӗрте уйрӑмах интереслӗ. Мӗншӗн тесен пирӗн хальхи ачасем питӗ хӑюллӑ, питӗ хӑйне евӗрлӗ. Вӗсем санпа тупӑшма та пултараҫҫӗ. Вӗсем хӑйӗн хӑйсем мӗн шухӑшланине пӗр вӑтанмасӑр калаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӗсемпе, вӗсемпе калаҫса эпӗ те нумай ҫӗнӗлӗх пӗлетӗп. Вӗсем пире татах та нумай пӗлме хистесех тӑраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та учитель пулма питӗ йывӑр та вӗренкен. Енчен питӗ интереслӗ. Хӑвӑрпа танлаштаратӑр-и-ха вот э, паянхи вӗренекенсене? Хӑвӑр вӗреннӗ вӑхӑта аса илсе. Паллах, танлаштарни, танлаштарни те пулать. Эпир вӗреннӗ чухне эпир питӗ тӑрӑшса вӗренеттӗмӗр. Учительсене питӗ-питӗ хисеплеттӗрччӗ. Ун чухне интернет пулман пирки эпир, эпир пӗтӗмпех учительтен кӑна пӗлнӗ. Халӗ вара ачасем нумай тарах интернетран пӗтеҫҫӗ. А пирӗн вара вӗсене ҫак интернетпа усӑ курма вӗрентмелле. Яккине чиркӳре кӑсах тӑрмалла. Алина Георгиевна, сирӗнпе паллаштарнӑ чух телекуравҫӑсене кӗскен палӑртса хӑвартӑмӑр. Эсир тӗрлӗ конкурса хутшӑнса пӗрре мар ӗнтӗ ҫӗнтерӳҫӗ ята тивӗҫнӗ. Олимпиадӑсенче те яланах малта, конференцисенче те пьедесталӑн малти вырӑнӗсене йышӑнма тӑрӑшатӑр. Учитель года ҫулталӑкри чи лайӑх вӗрентекен конкурс пирки каласа кӑтартӑр-ха пирӗн телекуравҫӑсене. Учитель года конкурсра эпӗ 2016 ҫулта хутшӑннӑ. Малтанах эпӗ районти конкурсра хутшӑннӑ вара пӗрремӗш вырӑна тухнӑччӗ. Кайран вара республикӑра пирӗн район, школ чысне эпӗ хӳтӗленӗ. Конкурсра хутшӑнма питӗ йывӑр пулчӗ. Мӗншӗн тӗрлӗ-тӗрлӗ конкурссем пулчӗҫ унта. Нумайӑшӗ шухӑшлаҫҫӗ, конкурсра хутшӑнса хӑвна кӑтартан тесе шутлаҫҫӗ. Ман шутпа конкурсра хӑвна кӑна мар, хӑвӑн шкула кӑтартатӑн. Эпӗ хамӑн ӗҫтешсемпе питӗ мухтанатӑп, вӗсенчен вӗренсе пыратӑп. Ҫавӑнпа та ман вӗсене намӑс кӑтартас килмест. Ҫавӑнпа та Эрех тӑрса тӑрӑшрӑм. Питӗ вӑйлӑ хатӗрлеттӗм те ҫӗнтерме пултартӑм. Вӗсем сирӗнпе мухтанаҫҫӗ тесе шутлатӑп эпӗ. Сирӗн умра тата нумай-нумай ҫитӗнӳ пултӑрччӗ. Алина Георгиевна, тав сӑмахӗ калатпӑр. Ире пирӗнпе пуҫланӑшӑн паянхи куна аван ирттермелле пултӑрччӗ. Кӑҫалхи отпуск та сирӗн асрах юлтӑрччӗ. Сывпуллашнӑ май пирӗн телекуравҫӑсене мӗн сунатӑр-ши? Мӗн калас килет-ха манӑн? Ман телекуракансене ҫак, ҫакӑн пек калас хӑварас килет. Эсир пурнӑҫ илемне туйма пӗлӗр тархасшӑн. Кашни кунах ыр кӑмӑлпа кӗтсе илӗр. Япӑххи ҫинчен нумай ан шухӑшлӑр. Лайӑххине вара чунра упрӑр. Мӗн пуррипе савӑнма пӗлӗр. Ҫитнине вара ҫитерме тӑрӑшӑр. Хӑвӑрӑн ҫывӑх ҫынсене юратма пӗлӗр, вӗсене упрӑр, телейлӗ пулӑр тесе каласшӑн. Ҫапла пултӑрччӗ. Тавтапуҫ, Алина Георгиевна Палладьева, Муркашри районти тӗп шкулта вырӑс чӗлхипе вырӑс литератури вӗрентекенӗ пирӗнпе ҫыхӑнӑва тухрӗ. Тав тӑватпӑр та ҫакӑн пек мухтавлӑ вӗрентекенсем пуртан эпир эфира илемлӗ юрӑ васкататпӑр. Каҫ пуласса аран кӗркесе илчӗ. Тахҫантанпа кун пек пӑшӑрханман. Амӑш хӗрне паян каҫ ирӗк пачӗ. Тухма урама кун пекки пулман. Пӗрремӗш хут ашӑ кӗрменӗнче-хӗр. Пӗрремӗш хут каччӑ ытамӗнче тесе пуҫ ҫаврӑнать тӗлӗнмелле хитрешӗ. Питӗрлӗ ҫут ҫунать каҫхи тӗнче. Ирӗке, ирӗке, туртӑнать ҫунать паян ҫамрӑк чӗре. Ҫӳлелле те ҫӳлелле, ӗмӗтсем йӑтса каяҫҫӗ ҫак хӗре. Ирӗке, ирӗке, туртӑнать ҫунать паян ҫамрӑк чӗре. Ҫӳлелле те ҫӳлелле, ӗмӗтсем йӑтса каяҫҫӗ ҫак хӗре. Ӗнтӗ вӑхӑт ҫинчен хӗр манса кайнӑ, Вӗт каччӑ тытнӑ унӑн аллине. Тейӗн пӗтӗм ӗмӗтсем пурнӑҫланнӑ, Кун пек чӗри тапман ун ӗмӗрне. Каҫхи тӗнче хӗр чунне тыткӑнларӗ. Тет таврӑнас килмест-ҫке юмахран. Паян амӑшӗ хумханса куҫ хупаймарӗ. Ҫитӗннӗ ӗнтӗ хӗрӳ мӗн тӑван. Ирӗке, ирӗке, туртӑнать ҫунать паян ҫамрӑк чӗре. Ҫӳлелле те ҫӳлелле, ӗмӗтсем йӑтса каяҫҫӗ ҫак хӗре. Ирӗке, ирӗке, туртӑнать ҫунать паян ҫамрӑк чӗре. Ҫӳлелле те ҫӳлелле, ӗмӗтсем йӑтса каяҫҫӗ ҫак хӗре. Ирӗке, ирӗке, туртӑнать ҫунать паян ҫамрӑк чӗре. Ҫӳлелле те ҫӳлелле, ӗмӗтсем йӑтса каяҫҫӗ ҫак хӗре. Ирӗке, ирӗке, туртӑнать ҫунать паян ҫамрӑк чӗре. Ҫӳлелле те ҫӳлелле, ӗмӗтсем йӑтса каяҫҫӗ ҫак хӗре. Ирӗке, ирӗке, ҫӳлелле те ҫӳлелле. Ирӗке, ирӗке, туртӑнать ҫунать паян ҫамрӑк чӗре. Ҫӳлелле те ҫӳлелле, ӗмӗтсем йӑтса каяҫҫӗ ҫак хӗре. Андрей Шадриков пулчӗ. Ирӗклӗн эсир те хисеплӗ телекуравҫӑсем кирек епле ӗҫе пурнӑҫлар. Ҫӳлтен ҫӳле ҫӗкленӗр, вӗҫӗр тесе калас килет. Чӑннипех те эрнекун пирӗн як ӗҫ эрни вӗҫленсе пырать. Ирӗке те ирӗке туртӑнать пирӗн чун-чӗре. Ҫапла пулӗ. Отпуска та, Алена, ирӗклӗн суйлӑр ӑҫта ирттермеллине, мӗнле ирттермеллине чун мӗнле ыйтать, чунпа канашласа, чунпа шайлаштарса хӑвӑр отпуска аван ирттерӗр. Паллах, акӑ пирӗн телекуравҫӑсем татах та кунта хӑйсен шухӑшӗпе паллаштарнӑ-ха. Ҫырса пӗлтернӗ Ирина Меньшикова ҫырать пирӗн пата. Лайӑх ӗҫлемелле те лайӑх канмалла. Кӑҫал август вӗҫӗнче отпуска кайма май пулать пулӗ тетӗп. Туссем патне хӑнана кайса килме май пуласса шанатӑп тесе пӗлтернӗ. Вот пӗрремӗш предложенине кашни телекуравҫӑн яланах туса тӑмалла. Мӗнле ӗҫлетӗн ҫавӑн пек ҫиетӗн теҫҫӗ. Кунта вара мӗнле ӗҫлетӗн ҫавӑн пек канатӑн. Лайӑх, тӑнӑҫлӑ, усӑллӑ отпуск сунатпӑр сире, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Ҫапла, Ирина пирӗн телекуравҫӑ ҫырса пӗлтернӗ, туссемпе тӗл пулма шанас килет тенӗ. Чӑннипех те хамӑр отпуска та эпир, паллах, хӑшӗ-пӗрисене тен ҫапла пӗччен ирттерни лайӑх пулӗ, киленӳ кӳрет пулӗ. Ыттисем вара ман шутпа пурпӗрех тус-тӑванпа ҫав тери тӗл пуласшӑн пулӗ. Чӑннипех те юлташсемпе отпуска ирттерсессӗн мӗн тери кӑмӑллӑ тесе эпӗ палӑртма, палӑртма ҫирӗплетсех калама пултаратӑп. Мӗншӗн тесессӗн пӗлтӗр отпуск. отпускра эпӗ шӑпах юлташсемпе пӗрле тинӗс хӗррине кайнӑччӗ. Паллах, питӗ кӑмӑллӑ ирттернӗ эпир вӑхӑта. Халӗ те асра ҫав аса илӳсене пуянлатрӑмӑр тесе каламалла. Лайӑхчӗ пуль-ха. Лайӑхчӗ, питӗ аванччӗ. Пирӗн телекуравҫӑсем те туссемпе кайса ҫакӑн пек май пулсассӑн тинӗс хӗрринче хӗртенсе выртса пурнӑҫӑн илемне туймалла пултӑрччӗ. Пирӗн Раҫҫейре те тинӗс пур. Апла пулсассӑн кулянса лармалла мар, сирӗн ума тӗллев лартмалла та ҫак тӗллев патне Ну, вирхӗнмелле. Енчен те тинӗс хӗррине ҫитме май пулмарӗ пулсассӑн пирӗн республикӑра ҫав тери илемлӗ юханшыв, ну, чи, чи палли ӗнтӗ вӑл Атӑл. Ҫавӑнпа та Атӑл хӗррине пулин те ҫитсе курмаллах. Эсӗ отпуск терӗн те, Алена, ман ума пӗлмест мӗншӗн ҫак улман ҫулҫисем тухаҫҫӗ. Улма ӳсет вӗт-ха, улма авӑрӗсем тухаҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн манӑн отпусксем улма авӑрӗ хушшинче кӑна иртсе кайнӑ. Яланах эпӗ пахчара тасатнӑ, пахчара ҫумланӑ. Мӗн тума куҫ умне улма аври тухать-ха тетӗп, халь ӑнланса илтӗм эсӗ. Туссемпе тинӗс хӗрне аса илтӗн. Эпӗ те улма авӑрне аса илмесӗр хӑвармарӑм. Кирек ӑҫта отпуска ирттерсен те чунпа канма ан манӑр. Ӗмӗтленни пурнӑҫлантӑр, кӗтнӗ отпуск часах ҫиттӗр. Хаклӑ тусӑмӑрсем, ҫакӑнпа эпир хамӑр кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Ҫапла пурне те пурне те ӑнӑҫлӑ эрнекун сунатпӑр. Кӑмӑллӑ ирттӗр вӑл, чипер юлӑр. Сирӗнпе пӗрле ир пулсан кӑларӑм тата эпир Алена Арсентьева тата Мария Самделова пултӑмӑр.